Halo, nama saya Kidung. Selamat datang di That Hair Guy, where we will talk a lot about hair stuffs. Video kali ini kita akan membahas tentang Halo, nama saya Kidung. Selamat datang di That Hair Guy, where we will talk a lot about hair stuffs. Di video kali ini kita akan review hair dryer. Seperti yang kalian tahu, gue pakai hair dryer setiap hari karena gue butuh volume, gue butuh bikin rambut gue terlihat hidup pada dasarnya. Dan gue sudah pakai hair dryer ini dari bulan Maret, jadi sudah kurang lebih 4-5 bulan. Dan hair dryer yang gue pakai adalah Panasonic EH-NA65. Hal-hal yang akan kita bahas di video ini terdiri dari beberapa hal, mulai dari brand, kemudian packaging, design, performance, harga, serta final thoughts dari gue. Panasonic adalah brand dari Jepang yang menurut gue sudah cukup melekat di pikiran orang-orang Indonesia, terutama untuk barang-barang elektronik seperti TV, AC, mesin cuci. Mereka juga sebenarnya ngeluarin banyak banget hair styling tools kayak catokan, terus hair dryer. Sebagai sebuah brand untuk barang elektronik, harusnya Panasonic sudah sangat dipercaya. Oleh karena itu, ketika gue ngelihat hair dryer ini, saya langsung jatuh cinta. Yang paling menarik hati gue dari Panasonic EH-NA65 ini adalah produk ini memiliki teknologi ion negatif. Apa itu ion negatif? Jadi begini, scientifically speaking, katanya angin yang akan dikeluarkan oleh hair dryer ini akan mengandung ion negatif yang ketika kena permukaan yang basah akan mampu memecah molekul air dalam kurung H2O menjadi molekul yang lebih kecil lagi sehingga lebih mudah untuk menguap. Hence, rambutmu jadi lebih cepat kering. Selain itu, dari beberapa artikel yang gue baca, disebutkan juga apabila hair dryer yang kalian pakai menggunakan ion negatif, maka rambutnya akan terasa lebih lembut dan lebih halus serta bersinar lebih natural. Itu yang dijanjikan oleh produk ini. So, it's a hair dryer yang mampu mengeluarkan ion negatif, dimana hal itu harusnya mempercepat proses pengeringan rambut, juga katanya sih lebih menyehatkan rambut ketimbang hair dryer biasa. Berikutnya packaging. Ketika kita beli, produk ini akan datang dengan sebuah kotak yang cukup besar. This big. Nah, di dalamnya nanti kita akan dapat kartu garansi, kemudian operating instruction. Ini ada penjelasan dengan berbagai bahasa. Hair dryernya juga yang menarik adalah 3 buah attachment. Ini attachmentnya. Attachment yang pertama adalah mereka sebutnya ini quick dry nozzle, dimana katanya akan membuat proses pengeringan rambut lebih cepat lagi ketimbang pakai attachment lainnya. Attachment yang kedua, di sini disebutnya set nozzle, tapi buat gue ini concentrator. Kalau kalian pernah nonton video gue yang tentang hair drying, kalian akan tahu kenapa concentrator menjadi penting banget buat gue. Ini ada attachment yang paling sering gue pakai sehari-hari. Dan yang ketiga adalah diffuser. Tugasnya apa? Tugasnya sangat berlawanan dengan concentrator, dimana concentrator itu kan memusatkan angin ke satu bagian saja, sementara diffuser akan membuat anginnya tersebar ke berbagai bagian. It's a very big box, banyak banget yang didapat, dan ketika datang dan ketika lo pegang boxnya, you will feel like, this is some real deal. Berikutnya adalah design. I like it very much karena menurut gue warnanya sangat kontras dan keren. Beberapa orang mungkin akan menganggap ini feminin, tapi I don't care. Selain itu, hair dryer ini memiliki 3 level suhu dan 3 level kecepatan. Dan ada cool shot button. Kalau kalian sudah pernah nonton video tentang hair dryer, kalian akan tahu betul apa fungsi cool shot button ini dan kenapa gue sangat senang, karena cool shot buttonnya tinggal dipencet aja. Jadi kita nggak perlu turunin suhunya. So it's so much easier when you use it. Selain itu, di bagian belakangnya juga sangat mudah dibuka. Hal ini akan memudahkan kita untuk membersihkan bagian ini dan bagian ini. Dimana bagian belakang ini biasanya menumpuk debu yang nanti kalau menumpuk terus bisa menghambat aliran angin yang keluar dari hair dryer ini. Menurut manual bukunya, hair dryer ini bisa beroperasi dari 1700 sampai 2000 watt. Sementara hair dryer yang sebelumnya gue pakai hanya 300 watt. Jadi semakin besar wattnya tentu saja semakin besar dan semakin kencang angin yang keluar. Biasanya hair dryer dengan watt yang tinggi itu dipakai untuk profesional. Beratnya kurang lebih 600 gram kalau dari website yang gue dapat. Terasa mantap dipegang. Berikutnya untuk performance. Nah, I will showcase to you guys ketiga buah attachment ini dan bagaimana performanya ke rambut gue yang sedang basah. Nah, rambut gue sekarang kan udah lumayan kering sebenarnya. Jadi gue akan ke kamar mandi dulu untuk basahin. I'll see you guys in a minute. Halo, rambutnya baru saja gue basahin, dan untuk yang pertama kita akan coba pakai si quick dry nozzle ini. Kata buku petunjuknya harusnya dipakai vertikal. Mereka bilang dengan ini jadi angin yang keluar itu ada beda-beda tuh. Yang bagian ini lebih lambat, terus yang ini cepet.
terus yang bagian ini lambat lagi. Katanya itu akan membantu mengeringkan rambut dengan lebih cepat. Gue udah coba baca itu berkali-kali dan gue tetap nggak ngerti sih itu maksudnya apa. Tapi kita coba aja ya. Seperti yang biasa gue pakai untuk mengeringkan rambut, gue akan pakai suhu yang low heat dan nanti speednya paling tinggi di nomor 3. Alright, start the clock. And time 1 menit 44 detik. Dari rambut yang relatively cukup basah tadi butuh 1 menit 44 detik, 1 menit 45 detik. It was fast actually. Dan kalau kalian lihat, gue berusaha mengarahkan ke sini kayak biasa, but that's it. Gue nggak pakai alat bantu kayak sisir sama sekali. Dan kalian bisa lihat, gue bisa generate volume loh lumayan gitu. Walaupun ya tidak ada hold-nya, of course. So, 1 menit 45 detik. It was quite impressive. Sekarang kita akan lihat yang concentrator. Gue akan basahin rambut gue lagi. I'll see you guys in a minute. Hey, what's up? I'm back. So, this time kita akan pakai si concentratornya. Ngebukanya pun sangat mudah sih, tinggal di set. Concentrator on. Sama suhu nomor 1, speed nomor 3. Gue nggak akan pakai sisir atau apapun. Again, kita akan coba lihat apa bedanya ketika gue pakai concentrator ini dan waktunya. So, start the clock. Oke, dan stop. 1 menit 59 detik, hampir 2 menit. Bedanya 15 detik. But here's the result. Hasilnya sama pakai concentrator sama pakai si quick setting. Gue rasa ini karena gue nggak pakai sisir. Kayaknya kalau tadi gue pakai sisir, gue bisa bentuk rambut gue dengan posisi yang lebih gue inginkan. But to be fair, it looks good kayak gini. Dan gue bisa keluar rumah sih kayak gini tanpa pakai produk apapun, walaupun emang nggak akan ada hold-nya. Tapi rambutnya terasa sangat halus dan mudah ditata sih. Yang kedua, si concentrator, perbedaan waktunya tidak terlalu banyak. Gue lebih suka pakai ini simply karena lebih mudah untuk diarahkan anginnya dan akan membantu proses styling kalau gue menata rambut gue sehari-hari. Yang ketiga, kita akan pakai si diffuser. So, I'll wet my hair again. I'll see you guys in a minute. Nah, yang terakhir adalah diffuser. Tugasnya adalah untuk menyebarkan angin secara merata dan katanya bisa bikin rambut lo tuh lebih ada curls-nya gitu. Walaupun menurut gue akan kesulitan untuk dapat itu dengan panjang rambut gue yang cuma segini, but we'll see about it ya. Gue akan ngasih lihat perbedaan hasilnya, semoga terlihat. But anyway, it's gonna be the same. Speed nomor 3 dan suhunya yang pertama. And go. That was quick. Dan waktunya adalah stop 1 menit 4 detik. Didn't see any difference though. Gue bahkan nggak bisa ngatur rambut gue sesuai dengan yang gue inginkan. Malah jadi berantakan dan nggak jelas. Menurutku diffuser akan sangat beneficial buat orang-orang yang rambutnya emang panjang banget gitu. Jadi bisa, you can like basically put your hair dan kayak gini. Katanya sih bisa nge-enhance texture ya. Tapi kalau rambutnya segua, kayaknya gue nggak berhasil melihat ada perbedaan. Atau mungkin gue nggak tahu cara pakainya. But anyway, it's a good attachment. Apakah ini attachment yang akan gue pakai sehari-hari? No. Untuk harga, gue sudah ngecek dari berbagai e-commerce platform. Dan harganya beragam. Dari 1,3 sampai 1,7 juta. Kalau kalian beli di toko retail biasa, ini harganya kurang lebih 2 sampai 2,1 juta. So, perbedaannya kenapa bisa sejauh itu, I'm not sure. Mungkin karena garansi. By the way, sebenarnya hair dryer ini adalah hadiah ulang tahun dari adik gue. Iya, yang ini. Nah, conclusion. Okay, let's talk about it very honestly ya. Apakah produk ini worth to buy? Iya, kalau kalian adalah seorang profesional yang mendapatkan uang dari hair dryer. Get it? Tapi kalau enggak, menurut gue emang agak terlalu mahal. Terlepas dari klaim ion negatifnya yang not really sure how does that work, karena ada beberapa artikel yang bilang itu sebenarnya nggak bener juga segala macam.
Kalau kalian mau turunin sedikit, sebenarnya ada beberapa merek hair dryer di harga 1 jutaan yang performanya jangan-jangan mirip tuh. Mungkin perbedaannya hanya di kencangnya angin. Berikutnya untuk si diffuser, menurut gua ini tuh terlalu besar dan sulit kalau kita pakai sendiri sebenarnya. Akan lebih mudah kalau gue adalah seorang hairstylist, jadi gue bisa pakai ke rambut orang. Get it? Untuk si quick dry setting ini mungkin jadi nggak gitu berasa karena rambut gue tidak cukup panjang. Setelah ini gue justru jadi dapat insight untuk pakai ini lebih sering lagi sih, terutama untuk hari-hari dimana gue nggak pakai hair product. Hal menarik lainnya yang gue sadari adalah betapa panjangnya kabel ini. Jadi sangat mudah untuk gue bawa kemana-mana nih hair dryernya keliling kamar dalam keadaan masih menyala. Hal ini memudahkan kita untuk melakukan manuver-manuver gitu, nggak perlu ketahan. So that's it. Thank you so much for watching and for liking and for commenting. And if you haven't subscribed, dan kalau kalian mau subscribe setelah video ini selesai, thank you very much. Tombol subscription-nya ada di bawah. Jangan lupa dinyalakan notification bell-nya supaya kalian bisa tahu kapan video baru gue naik, yang harusnya adalah di setiap hari Kamis. Let me know in the comment section kalian sudah pakai hair dryer apa belum. Kalau sudah, kalian pakai hair dryer apa sih? Terus gimana performanya menurut kalian? Tolong di share di bawah. Siapa tahu ada teman-teman yang belum pakai hair dryer terus jadi pengen pakai dan bisa tahu hair dryer apa yang dipakai. Dan mereka jadi bisa punya pilihan list hair dryer yang mereka bisa cek terus mereka bisa beli. Also let me know in the comment section apakah kalian suka konten gue nge-review produk yang bukan hairstyling product kayak ini, atau nanti mungkin sisir, atau gue nggak pakai catokan sih, but you get the idea. Dan yang terakhir, seberapa sering sih sebenarnya kalian pakai hair dryer? Nah, terus kalau itu semua ribet, DM aja gue di Instagram. Seperti biasa gue akan taruh Instagram gue di kiri dan kanan. Kalau belum di follow silahkan di follow. Again, thank you very much. Let's grow this channel together. I will need your help. Ayo kita sama-sama sebarin, pakai semua social media platform yang kita punya, pakai Instagram, pakai Facebook, pakai Twitter. Jangan lupa pakai hashtag #ThatHairGuy biar gue bisa cek, nanti bisa gue repost. Abis itu mungkin kita bisa ngobrol-ngobrol. I think that's it. Video suggestion ada di kiri dan kanan, silahkan ditonton. Kalau kalian mau subscribe, selain di bawah juga bisa di atas. But yeah, other than that, till next time guys, bye.